en hérna fyrst þegar ég þurfti að tala svona frammi fyrir fólki þá skalf ég í þrjá daga á undan og svo þegar ég loksins hérna stóð frammi fyrir söfnuðinu það er komið 30 eitthvað ár síðan að þá nötraði ég og skalf þotnaði í munninum og ég man ekki hvað. En stundum þegar við þurfum að tala það skiptir máli hvar við tölum að stundum svona kemur ótti yfir okkur og hérna þá bara að halda áfram vegna þess að ef við höldum áfram að þá fer óttin og það bara regla í lífinu og það bara eitthvað sem ég langar að segja ykkur að ef þið þurfið að fást við ótta að ekki láta hann stoppa ykkur vegna þess að óttin hann svona þar sem segir á góðri ensku instrument of control, hann vill fá að stjórna lífið þínu. Þannig að ég vil ekki láta ótta stjórna lífið mínu og ég sagði einhvern tímann daginn að þá var ég svona leiður og vaknaði leiður og langaði bara að sofa lengur þá var ég myntur á brandaran manninn sem að mamma svar að vekja og hún sagði vaknaðu drengur og hann sagði af hverju þarf ég að vakna? Jú, þú ert að fara í kirkjuna, það messa og hann sagði hvað, af hverju þarf ég að fara? Jú, þú ert presturinn. Og það oft þannig að fólk heldur að prestar, læknar og lögfræðingar séu yfirnáttúrulega verur en það er sama hvar við erum að við erum öll menn og það sem ég elska við kristindóminn er að hann er samfélag við Guð. Þetta er ekki það að ég þurfa að skríða upp tröppurnar, þetta snýst ekki það að ég þurfa að fasta fjóru sinnum í viku, ég þarf ekki að biðja fimm sinnum á dag. Guð, hann hefur sýnt mér það, hann er faðir minn og þegar mér líður illa þá getið tala við hann, þegar mér líður vel þá getið líka tala við hann. Jesús Kristur, hann er meðalgangarinn milli Guðs og mín, hann kom í þennan heim, hann var sonur Guðs, og hann kom í þennan heim sem maður. Og það er svona sannleikur sem er gleymdur hjá mörgum að Jesús, hann í raun og veru var Guð og hann opinberaði Guð meðal mannana. Ef við lítið á önnur trúabrögð, að þá er, við heyrum alla, hann sé æðstur allra og svo drepa menn og þar fram eftir götum eða þú vilt ekki trúa á alla. En sjáði munurinn á Kristi sá að hann kom sem Guð og þegar mennirnir mótmæltu og réðust gegn honum, hvað gerði hann? Drap hann? Tók hann yfir með valdi? Nei. Hann gaf líf sitt, hann leyfði mönnunum sem hann hafði skapað að negla sig á kross og þannig fórnaði lífi sínu af því að hann elskaði okkur svo mikið. Og með þessu sýndi hann það að hans kærleikur er sannur kærleikur. Og við ætlum að hafa sérstaka athöfn hér í dag. Við skýrum niðurdýfingaskýrn. Ég kalla það ekki fullorðinskýrn, ég kalla það niðurdýfingaskýrn vegna þess að skýrnin hún hefur ákveðna mynd fyrir okkur. Nú, sumir segja að við séum sértrúar, af því að við erum hvítasunnukirkja, en við erum ekki meiri sértrúar en það að í öllum heiminum, ef við tökum heimin, að þá erum við sennilega í prósentuvís miklu fleiri heldur en lúterskir. Og lúterska kirkjan hér, hún er þjóðkirkja, en í Bandaríkjunum er lúterska kirkjan ekki þjóðkirkja. Þannig að ef þú vilt vera lúterskur í Bandaríkjunum, þá eru að berjast fyrir lífið þínu eins og við. Þannig að ef að hvítasunni kirkjan væri þjóðkirkja, hún gæti verið það, að þá værum við kannski svolítið meira meðtekin og ekki kölluð alveg mikið sértrúar. En við sem sagt höfum sömu kenning og lúterskir að undanskildu því að skýrn okkar er frábrugðin. En ég ætlaði ekki að tala það í dag. Þegar ég var að hugsa þessa samkomu að þá kom upp vers í huga minn og það er frá Matteusar Guðspjalli 28. kapítula og þar segir Jesús Kristur, hann er að tala og hann segir við lærisvennina og þetta er eftir upprisuna,
Hann segir allt vald mér gefið á himni og jörðu, farið því og gjörið alla þjóðir að lærisveinum, skýri þá í nafni föður, sonar og heilags anda og kenni þeim að halda allt það sem ég hefi boðið yður. Og ég sagði að Jesús hefði opinberast sem Guð. Höfum það aðeins bak við eyrað. Í Lúkasa Guðspjalli, og ég las þennan boðskap á jólunum, vegna að þetta svona, sumir vilja bara heyra ákveðin boðskap á jólunum, en það segir hérna í Lúkas 1:78, að þessu veldur hjartans miskun Guðsvors, hún lætur upprenna sól af hæðum að vitja vor og lýsa þeim sem sitja í myrkri og skugga dauðans. Og ef þið bara íhugið aðeins þennan texta, að þá var ljós, getið lækkað aðeins, þetta svolítið gjallandi, þá var ljós sem kom frá himni, kom inn í þennan heim og þetta ljós var Jesús Kristur. Þetta ljós sem kom var Jesús Kristur og það segir, hann kom til að lýsa þeim sem sitja í myrkri og skugga dauðans og takið eftir til að beina þeim á fríðar veg. Hann kom til að beina sköpun sinni inn á fríðar veg, þannig að það væri hægt að lifa í fríði í þessum heimi. Hann kom og hann sýndi okkur í raun og veru og kenndi okkur hvernig við gætum lifað í sátt og samlyndi og höyrðu tala mennin alla. Jesús Kristur kom í hennan heim, kenndi okkur og sýndi okkur að það væri hægt að lifa í sátt og samlyndi. Sjáðu, mannkynið gerir þær kröfu til Guðs að Guð grípi inn í. Og af hverju lætur þetta gerast Guð? Af hverju lætur þetta gerast Guð? Guð, hann hafði aðra áætlun, hann kom til mannanna og sýndi þeim hvernig þeir gætu lifað. En mennirnir, sem sagt, það segir að ljósið kom í heiminn, en mennirnir elskuðu myrkri meiri en ljósið, þannig að sumir ákváðu bara að sitja áfram í þessu myrkri. Þess konar höfum við heim eins og hann í dag, ljósið komið til að lýsa mönnum veginn, en sumir vilja bara mjög ákveðið sitja í sínu myrkri. En kristin trú snýst það að upphefja Jesum Krist og það sem hann kenndi okkur. Og þegar ég skoðaði eða bara hugsaði þetta að kenni þeim að halda allt það sem ég hef boðið yður. Farðu og gjörið alla þjóðir að lærisveinum. Jesús vildi að allir yrðu hans lærisveinar, að allir kæmu inn í þetta ljós og myndu læra að ganga eins og hann gekk, að ganga í friði og sátt við aðra menn. Og hann vildi sem sagt að við yrðum hans læri sveinar. Og þú spyr kannski af hverju situm við í myrkri eða af hverju situr fólk í myrkri? Jú, það er neikvæða hliðin. Það gerðist svolítið í heiminum fyrir mörgum þúsundum ára að það var það sem við köllum syndafall. Maðurinn óhlýnaðist Guði og syndgaði. Syndin kom inn í heiminn. Og eftir það voru allir menn fæddir syndarar. Guð sendir Jesú til að frelsa manninn og hann er frelsari heimsins. Þannig að Biblían hefur þessar myndir að þeir sem lifi synd og vilja lifi synd, að þeir lifi í myrkri. Og það segir á einum stað í Orðskviðum Salomons, fjórða kafla, að gata réttlátra er eins og bjartur árdags ljómi sem verður æskærari fram að hádegi, en vegur ókvíðlegra er eins og niðamyrkur og þeir vita ekki hvað þeir hrasa. Og það er oft þannig að fólk veit ekki hvað það er að hrasa. Ég tala við svo margt fólk og það eru svo margir sem er í sárum og nauðum og oft á tíðum hefur fólk hrasað eitthvað sem það veit ekki hvað er og það veit ekki hvert það stefnir og margir eru stefnulausir, en Guð, hann hefur áætlun með líf okkar, hann vill að við verðum lærisveinar Jesú Krist og að við lifum þessu lífi samkvæmt hans boðum. Og mér langar að lesa hérna aðeins bara nokkur vers og bara minnast bara aðeins á það sem Jesús kenndi lærisveinum sínum.
Það segir í, og þetta kallað fjallræðan, það segir sælir eru fátækir í anda því að þeirra himnaríki. 5, Matteus 5, vers 3. Og vitið hvað að vera fátækur í anda? Það að hugsa ekki svona hátt sjálfa sig, að vera svona auðmjúkur og það fátækur í anda. Þú hugsar ekki mjög hátt, þú ert sem sagt, já, hvað getum við sagt, það rignir ekki nefnir á þér. Það svona, kannski nýjasta þýðingin. En það þýðir að vera auðmjúkur. Síðan segir, sæl eru sorgbitni því að þeir munu huggaðir verða. Og vitið það að það er svo gott, ég hef búin að sjá það aftur og aftur, að það sem líf ekki geta gert, það getur Guð gert. Lífin allt í lagi, þau hjálpa, þau deyfa og meðan við þurfum á þeim að halda, en það Guð sem gefur þessum innsta manni okkar þar sem hann þarf og hann er eini raunverulegi sálfræðingurinn í þessum heimi. Allir hinir eru bara undir sálfræðingar, Guð, ég myndi segja, hann yfir sálfræðingurinn. Og sálfræðingar og allt það er gott, við þurfum á þeim að halda, en að fást við hjarta mannsins hérna innst inni, aðeins Guð getur læknað þessi dýfstu sár. Vitið það, að fólk sem hefur verið misnotað og illa farið með, að þú getur deyft tilfinninga þess með lyfjum og stundum þarf að gera það, en aðeins Guð getur læknað þetta djúpa sár sem í hjarta þínu. Aðeins þegar þú kemst í snertingu við hann, að þá getur hann læknað. Og ég hef upplifað þetta sjálfur að Guð hefur breytt mínu lífi. Hann hefur breytt mínu lífi, annars væri ég ekki hérna. Ég fæ ekki borga fyrir að vera hérna. Ég í annarri vinnu og hérna hef unnið allt mitt líf. Og ég bara prestur á kvöldinu um helgar. Og í vinnunni líka, það yndislegt. Og stundum hérna, já, fær maður að tala Guðs orð í vinnunni. En sjáðu þið að fylgja Jesú Kristi, Það þýði það við erum lærisveinar hans, við elskum hann. Sama í hvað kirkju við erum. Við getum verið lærisveinar í þjóðkirkjunni, baptistakirkjunni. Það er sama hvað kirkju. Við trúum öll á sama Jesú, það skiptir ekki máli. En það sem skiptir máli að elska hann. Þannig að það allt í lagi að vera sorgbitinn og fá huggun. Og, já, sem Mest vera svo mikill miskilningur í sambandi við það. Margir okkar mestu snillingar, þeir hafa gengið í gegnum andlega þrengingar. Það snýst ekki allt það er allt í lagi þó okkur líði stundum illa, þá getum við beðið til Guðs. Og hann leiðir okkur í gegnum erfileikana og það er bara mannlegt. Við þurfum ekki alltaf að taka pillu. Málið að stundum þurfum bara að ganga í gegnum raunir og Biblían segir að við getum álítið eintómt gleðiefni ef við rötum í ýmiss konar raunir af því að Guð hann leiðir okkur í gegn. Þannig að sorgbitnir að þeir munu huggaðir verða. Sæl eru miskun samir því að þeir munu miskun að verða. Og ég held að við sem Íslendingar við getum haft svona, við mögum alveg hafa svona smá miskun allavega fyrir stjórnmálamennin okkar. Þeir eru bara menni svo við. Við mögum hafa miskun fyrir svona nágranna okkar þegar hann gerir eitthvað öðruvísi en hann á að gera og bara fyrir hvert annað í hjónabandinu, við getum haft miskun, við getum verið miskunsöm. Sæl eru hjarta hreinir því að þeir munu Guð sjá. Það gott að hafa hreint hjarta. Stundum, ef við má taka eitt ykt dæmi, stundum okkur leið á hálsi fyrir það að berjast gegn fóstureyðingum og okkur sagt að við séum að meiða konur sem hafa farið í fóstureyðingu. En hvort betra fyrir konu sem hefur farið í fóstureyðingu að sættast við sjálfa sig og Guð eða reyna að breyða yfir eitthvað og segja að þetta var allt í lagi vegna þess að eðli mannsins segir okkur og bara eðli náttúrunnar segir okkur að þetta sé rangt og þetta sé Guði mannþóknalegt að taka sitt eigið ákvæmi, taka líf þess. Og er þá ekki betra að bara koma fram fyrir Guð og segja drottinn fyrirgeðu mér, ég vissi ekki hvað ég var að gera, ég hélt að þetta væri í lagi, það segja allir að þetta sé í lagi og drottinn, ég bara, mér þykir það leitt fyrirgeðu mér. Veistu að það er þá sem við fáum hreint hjarta og það er þá sem okkur líður vel
Okkur líður aldrei betur heldur en þegar við höfum allt í ljósinu og við bara við leyfum ljósinu að koma inn í líf okkar. En blekkingin hún og lygin má segja alls ráðandi í okkar þjóðfélagi í dag því miður. Menn upphefja syndugt líferni og segja það sé allt í lagi, en við erum líka uppskera. Af hverju haldið þið að við höfum þessa uppskeru eiturlyfja neyslu og sorg og böl í þjóðfélaginu okkur í dag? Það af því að við höfum varpað boðum Guðs að baki okkar og við segjum að þau skipti engu máli. Það skiptir máli að gera rétt. Það skiptir máli að hafa hreint hjarta. Það skiptir öllu máli. Vegna þess að þá líður þér vel og þeim í kringum þig líður líka vel. Þannig að Jésús, hann sagði okkur þetta allt saman. Hann sagði, sælir eru friðflytjendur, því að þeir munu Guðs börn kallaðir verða. Sælir eru þeir sem ofsóttir eru fyrir réttlæti sakir, því að þeirra er himna ríki. Amen. Það var ýmislegt annað sem Jésús kenndi okkur. Í Jóhannes 8:32 þá segir hann okkur það sem er í takt við þetta að sannleikurinn gjörir okkur frjáls. Hann segir sannleikurinn gjörir okkur frjáls. Sjáðu, ef að þú brýtur eitthvað af þér, og ég veit að þið trúið ekki, eins og var ég tekin á löggunni, og þá var ég ungur hérna og því með engum segja þetta, ungur maður og var í slæmum félagskap og ég hafði verið sendur upp í Síðumúla að stela sjálfskiptingu úr svona bílgrind og við fórum þarna laumulega að og við vorum búin að fara þarna, við vorum tveir saman og vorum verkfæri í bílnum og ég ætlaði að vera svolítið kúl sko og ganga í augun á þessum félögum mínum og sko áhrifagjarn úlingur eins og margir eru í dag. Og nema það að það var einhver sem sá okkur lögreglan kom á staðinn og ég man alltaf eftir að hann tók okkur þarna og hann fór með okkur þarna inn eftir á verstaðið þar sem að við höfðum sem sagt verið sendir út af og hann fór að tala við mig, hann var bara góður með hann sagði strákar þetta kemst allt upp og ekki gera þetta, ekki láta hafa ykkur að sem sagt sendi tíkum á þennan hátt og hann sem sagt hann kenndi mér þessi lögreglumaður og hann var góður við mig og ég man alltaf eftir þessu að þetta er eitt af þessu sem að síðan fór hann með okkur á hennar stað sko þar sem að hinn var og sem hafði sent mig og hann náttúrulega harðneitaði alveg harðnagli kúl hvaða vitleysa þetta er og da og ég náttúrulega voðalega aumur en málið er það að sannleikurinn hann gerir okkur alltaf frjáls. Sannleikurinn hann leysir okkur alltaf. Og þarna kannski vildi ég ekki láta leysa mig, ég vildi komast upp með það sem ég var að gera, ég vildi fá að vera í myrkrinu, en ljósið kom og lýst inn í líf mitt og ég var afhjúpaður og það sem ég fekk að reyna var að löggjafinn, hann var í raun og voru talsmaður Guðs, eins og Biblían segir, talsmaður Guðs og hann kenndi mér hið góða. Nú, sannleikurinn, hann gerir fólk frjálst, segir Jésús. Þetta er svona grundvallar kenning og það er í sambandi við fóstureyðingar, í sambandi við allt saman að ef við bara leifum sannleikanum að koma inn í líf okkar og sem sagt, þá erum við frjáls. Ef við erum að fela eitthvað, þá erum við ekki frjáls. Sumir geta byggt upp svona múr og verið voðalega harðir og kúl en innst inni líður þeim illa. Og vegna þess að sannleikurinn hann setur okkur alltaf frjáls. Og þetta er það sem Jésús kenndi okkur. Hann sagði líka að í Matteus 18 þá sagði hann að við ættum alltaf að fyrirgefa. Kristindómur er fyrirgefandi trú. Af hverju erum við að fyrirgefa? Hann talaði að við ættum að fyrirgefa jafnvel sjösinum, 70 sinum á dag. Við ættum alltaf að vera tilbúin að fyrirgefa. Hann sagði líka að nýtt boðorð gef ég þér, elski hver annan. Og að elska í dag, það er ekki að vera ástfangin, það er tvennt ólíkt. Ástfangin er að ég er hrífst, ég varð ástfangin af konu minni, hún hreyf mig. Og við giftum okkur, þá þurfti ég að fara að elska hana. Það er bara þannig. En ef ég vinn í gegnum það að elska hana, þá hrífur hún mig aftur. Og hún hrífur mig enn, ég sagði það hérna á jólunum á, hún hrífur mig enn
Og af því að ég get verið ástfangin og ég get elskað. En að elska vinna. En hann sagði að við ættum að elska hvert annað. Og í söfnuð eins og þessum að þá oft mikil vinna að elska hvert annað. Vegna þess að hér eru margir kynlegi kvistir. Fyrir utan mig fyrirgefiði. Þið eru búin að sjá að ég kynlegur en fyrir utan mig að þá eru fleiri. Að Jesús sagði okkur að elska hvert annað. Þetta, við erum að tala allt það sem Jesús kenndi okkur. Þetta kenndi hann okkur. Og síðan eitt í viðbót að, kannski, ég veit ekki hvort þið skiljið það. Í Hebreabréfinu, 4. kafla, 7. til 10. vers, þá svona texti og ég ætla að lesa hann fyrir ykkur. Og kannski, ég veit ekki, stundum heyrum við hluti og við heyrum þá ekki, en ég vona að ég geti, þetta var svo lifandi fyrir mér hérna fyrir 2 dögum, að á jarfista dögum sínum bar hann, Hebreabréfi 5:7, á jarfista sögum sínum, það verið að tala Jesú, bar hann fram með sárum kvenstöðum og táraföllum bænir og auðmjúka andvörf fyrir þann sem megnaði að frelsa hann frá dauða. Fékk bænheyslu vegna guðhræðslu sinnar, þótt hann sonur væri lærði hann hlýðni af því sem hann leið. Þegar hann var orðin fullkominn, gjörðist hann öllum þeim er honum hlýða, höfundur eilífs hjálpræðis, að guði nefndur að æðsti prestur að hætti Melkisedeks. Ok, hér verið að tala Jesú, hann lærði hlýðni af því sem hann leið. Ég sagði á hann að Jesús hefði verið guð, en hann guð, við tölum að Guð sé faðir, sonur og heilagur andi. Guð sonur kom í heiminn og hann sagði við faðir sinn, faðir, ég skal fara til jarðarinnar, ég skal fæðast í mannlegum líkama, ég skal sýna þeim hver þú ert og ég skal hlýða þér. Þannig að það sem var svo mikil opinberum fyrir mig var það, jafnvel Guð sjálfur, hann getur verið auðmjúkur, þó hann hafi skapað allt, hann getur verið hlýðin og hann sýndi okkur og sannaði okkur að það hægt að ganga í auðmýkt og hlýðni á þessari jörð, jafnvel þegar við erum órétti beitt. Var hann órétti beittur? Já. Hann var krossfestur, saklaus. En hann gaf líf sitt, mín vegna og þín vegna. Hann barðist ekki, hann gaf líf sitt og hann hlýtti Guði föður og var syndafórn fyrir mig og þig. Og það má segja kannski að það önnur leksía út af fyrir sig, en hér í dag, að ef við tökum allt þetta saman, það sem ég hef sagt, að það sem Jesús kenndi okkur, að hann gat verið hlýðin, þess vegna get ég verið hlýðin, og ég get verið jafnvel undirgefin konunni minni þegar hún byrðum að gera eitthvað, og sem sagt við erum undirgefin hvert öðru, undirgefni er ekki orð sem inn í dag, undirgefni er ekki góltuska, það er langt í frá, undirgefni auðmýkt, virðing, ég sýni þér virðingu og ég jafnvel þó ég sé þér ósammála og þá geti verið undirgefin og sýnt þér virðingu. Ef við tökum þetta allt saman, þá í Sálmi 25:8 vers sem segir góður og réttlátur drottinn þess vegna vísar hann syndur veginn. Og það einmitt málið. Guð, hann góður, hann réttlátur og þess vegna hefur hann vísað mannkyninu veg sinn, hann sendi Són sinn, Jesum Krist, til þess að kenna okkur hvernig við ættum að lifa í þessum heimi og hann, það segir, ef við lesum áfram, hann lætur hina hrjáðu eða auðmjúku, ganga eftir réttlætinu, kennir hinum þjökuðu, aftur auðmjúku veg sinn. Og þá erum við komin að þessu með skírnina og kona mín hefur áhyggjur af mér að ég tali of lengi og þreyt ykkur en ég veit að þetta ægilega spennandi. Og hérna, þið sitið bara alveg agndofa, ekki? Ég gefið mér 5 mínútur í viðbót. Af því að fyrir mig, ef við gerum eitthvað bara upp á punt, margi vinnufélaga mínir, þeir ferma börnir sín, mála íbúðin að fara til London og kaupa fermingagjafir, svo spyr ég af hverju, hver tilgangunum með fermingunni, hver kenningin á baku ferminguna? Ég veit það ekki. Og það er slæmt. Ef við erum að gera eitthvað í kristinni kirkju, þá erum við að vita af hverju við gerum. Er þið sammála því?
Við þurfum að hafa kenningu á bakvið og við viljum vita af hverju við gerum hlutina. Því við getum verið ósammála, það allt í lagi, en ég vil að þú vitir af hverju þú ert ósammála. Ef þú ert ósammála mér, þá vil ég að þú vitir, ekki bara vera ósammála til að vera ósammála, ég vil að þú vitir af hverju þú ert ósammála og trúir á þína kenningu. Vegna þess að kenning, húsið, þetta stendur hérna, það stendur á kenningu, það stendur á ákveðnum burðarþolsfleti sem kenning á bakvið, þess vegna stendur það, eins er með líf okkar. Nú skýrnin, hann, við lásum í textanum að farið og skýri þá, kenni þeim og skýri þá. Ég svona talaði mest um að kenna þeim í dag, en mér langar líka að koma inn á skýrnina. Skýrnin fyrir mig, hún er í fyrsta lagi hlýðni skref, í öðru lagi hún tákgræn athöp. Þið veitir að hjónabandi tákgræn athöp þegar þið giftið ykkur, þá það játast hvert öðru og síðan kemur, hvað ég segja, hinn verklega athöp að þið fáið að þið eru reynd í því sem þið játuð. Og eins og með skýrnina, hún hliðstæð hjónabands sáttmálanum að við játum að við ætlum að fylgja Jesú Kristi og við gerum það með því að hlýða þessu orði Jesú Krist að við viljum koma undir kenningu Jesú Krist. Við segjum Jesús, ég vil koma undir kenningu þína, ég vil lifa samkvæmt því sem þú hefur kennt. Ég vil fyrirgefa, ég vil elska, ég vil lifa í sannleikanum, ég vil lifa í ljósinu. Nú, öðru lagi að þá hefur skýrnin aðra tákgræna merkingu, hún greftrun, Rómverjabréfið, og ég ætla að lesa það bara Rómverjabréfinu, svo þið haldi ekki bara ég segi það af því að ég í þessari kirkju. Rómverjabréfið 6, vers 3. Vitið þér ekki allir við sem skýrðir erum til Kristi Jesú, erum skýrðir til dauða hans. Við erum því dánir og greftraðið með honum í skýrninni til að lifa nýju lífi, eins og Kristur var uppvakinn frá dauðum fyrir dýrð föðurins. Nú, ef þú hefur aldrei heyrt áður, þá getur þetta hljóma bara sem rugl, dauður, lífandi og deyja til að lifa. Sjáðu til, þegar þú deyrð hérna á sem sagt, þessari jörðu, að þá setjum við því í kistu. Svo förum við í kaffi, ég sagði þetta við pappa daginn og hann hló bara, vegna þess að hann er komin að þessum tímamótum að deyja bráðum. En málið það, sko, þegar maður segir þetta svona, þetta voðalega óvirðulegt, en málið það við förum í kaffi þegar einhver deyr, en hann farinn. Ég man það þegar ég dó andlega talað, þá fór vinur minn, út að skemmta sér, en ég fór í kirkju. Okkar heimar skildust að. Ég var farin út úr hans lífi, en hann var áfram í sínum heimi, ég gekk inn í annan heim. Ég frelsaðist, gekk inn í Guðs ríkið, tók kristna trú og byrjaði að lifa samkvæmt þessu sem að Jesús kendi mér og kendi okkur, þannig að ég dó mínu gamla lífi, og reis upp með Kristi til að lifa nýju lífi sem ég hef lifað núna í 33 ár. Æðislegt líf, halleluja. Stórkostlegt líf. Þannig að þetta greftrun og þetta upprisa. Og það önnur fyrirmynd í Biblíunni. Í fyrsta Pétursbréfi þriðja kafla talað á dögum Nóa meðan örkin var í smíðum. Að, svo segir, að með því var skýrnin fyrirmynduð. Þannig að Nóaflóðið líka ein táknræna merkingin upp á skýrn. Hvernig? Jú, Guð, hann eyddi öllu lífi af jörðinni. Af hverju? Af því að Guði sárnaði að hafa skapað manninn á þeim dögum. Og maðurinn var, jörðin var full af glæpaverkum, illskuverkum, Guð eyddi öllu lífi af jörðinni, það var hans sköpun. Sumir segja, ekki Guð þá vondur? Nei, Guð, hann skapaði manninn og hann getur gert það sem hann vill við manninn. Ef að maðurinn velur það að vera fullur af illsku og glæpum, að þá getur Guð fjarlægt hann. Hann hefur fullan rétt af því að hann skapaði hann. Ef þú trúir ekki því að Guð hefur skapaði hann, þá hefur rétt á að vera ósammála mér. En meðan við göngum út frá því að Guð sé skapari, að þá hefur hann rétt á að gefa líf og taka líf. Hann sá eini sem hefur rétt til þess. Þannig að heimurinn sem Nói lifði, hann fór undir vatn.
Síðan kemur Nói aftur, örkin nemur staðar á fjöllum sem hétu Ararat fjöll og Nói sendir dúu því þekki söguna og svo renaði vatni smá saman á jörðinni. En myndin sem við sjáum þarna svo að Nói, hann byrjaði nýtt líf í nýjum heimi. Sjáðu, nú var ekki jörðin lengur full af glæpaverkum, nú var bara Nói hans fjölskylda og Nói var réttlátur maður. Þannig að þetta ein bara fyrirmynd af skírninni. Og Ararat fjallið, það þýðir heilög jörð. Ef ég fletti því einu sinni upp í hebresku og það þýðir heilög jörð, bölvuninni hefur verið aflétt. Þannig að bölvuninni var aflétt þegar örkin nam staðar á Ararat fjalli. Þannig að við höfum skírnin, hún er hlýðinni, ég hlýði, kem undir kenningu Jesú Krist og ég gref mitt gamla líf af hverju, af því að því er lokið. Nú vil ég rísa upp með Jesú Kristi og byrja nýtt líf. Og þetta er tákgrænmerking. Sjáði, eins, það svo margt sem tákgrænt sem hefur þýðingu. Ég trúi því að hjónaband hafi þýðingu, sáttmálin hafi þýðingu. Ég trúi því virkir, ég trúi á það. Ég trúi ekki á fyrirbæri sambúð. Ég ætla að vera hérna þangað til eitthvað kemur upp á og þá ég farin. Ég trúi á að trúmennsku. Amen. Það bara gott að trúa á trúmennsku. Við erum að gera kröfur að ríkisstjórnin gerir rétt. Hvernig var að gera kröfur til okkar að við gerum rétt? Það byrja hjá okkur. Og ef að sonur minn fyrir ríkisstjórnin, þá var eins gott fyrir mig að ég hafi kennt honum að gera rétt, segja satt. Það byrjar alltaf hjá mér. Það byrja hjá þér. Nú, skírnin er líka, þetta er alveg að vera búið, hún er játning. Athöfnin er í sjálfu sér játning, þar sem skírt þegi játar á tákgrænan hátt að hans gamla líferni sé lokið og nýtt líf með Kristi hafið. Og alltaf í frumkirkjunni þegar menn tóku trú þá voru þið skírðir. Og fyrir þá gat það kostað á lífið. En í dag kostar það okkur ekki lengur lífið, allavega ekki á Íslandi. Athöfnin er í sjálfu sér játning þar sem skýrt þegi játar á tákranan hátta hans gamla lífverðni sé lokið og nýtt líf með Kristi er hafið. Og eins var þetta þegar ég gifti mig. Mínu piparsveina lífi var lokið, nýtt líf með Þórdísi var hafið. Og hún flutti inn í mína íbúð, gömlu sokkarnir fóru út, blómin hennar komi inn. Og það eins með Jesú, gömlu sokkarnir í okkar lífi fara út og hann kemur með sitt ilmandi líf inn í okkar hjarta. Þannig að þetta er játning. Í gamla sáttmálanum, þá voru menn Ísraelsmenn, þeir voru umskornir. Við þetta allir hvað umskurn er, allavega fyrir kallmenn. Það voru kallmenn voru umskurnir samkvæmt hebreskum sáttmála. Og allir Ísraelsmenn voru umskornir og það þýtti það að þeir tilheyrðu Guði, Jehóva Guði, gamla testamentisins. Biblían talar á öðrum stað í Kolossabréfinu umskurn hjartans. Og þá hefur það andlega merkingu að það segir einu stað að frá hjartanu koma illar hugsanir og allt þetta. Umskurn hjartans þýði það að við í raun og veru leifum Guði að hreinsa burt, sker upp hjart okkar og koma með sitt líf inn. Þannig að skírnin er tákmynd upp á það að viljum vera í sáttmála við Guð og við erum umskorin, hjart okkar umskorið honum til handa. Eitt enn, hafið þið sé innsigli? Hafið þið komið að dyrum sem eru innsiglaðar? Það segir að þegar Guð hefur í raun og veru, þegar við höfum gefist Guði, annað Korintubréf og Efesusbréfi líka reyndar, að þá er talað að Guð, hann setur innsigli sitt á okkur. Og
Það segir hérna Hann hefur fyrsta Korintubréf 1:22 hann hefur sett innsigli sitt á oss gefið oss andasinn sem pant í hjörtum vorum. Hann hefur gefið oss andasinn sem pant í hjörtum vorum. Við erum innsigluð ef við tilheyrum honum. Þannig að það sem við erum að gera í dag að hann Birgir, hann hefur játa það að hann vilji fylgja Jesú Kristi og ég hef ekki dálætt hann, ég hef ekki heila þvegið hann, hann hefur mjög lítið komið hérna, hann hefur verið að lesa biblíuna, en þessi athöfni í dag tákgræn athöfn upp á það að hann vill ganga í sáttmála samfélag við drottinn Jesú Krist. Og það var mín ákvörðun fyrir 33 árum og það ákvörðun margra hérna inni og fyrir mér að þá þetta heil og athöfn alveg svo þegar ég gifti mig og ein saga að lokum. Að því hún skipti máli. Fyrir nokkuð mörgum árum í Vestmanneyjum, þá var kona sem var ófærum gang, hún var lömuð. Hún kynntist þessu skrýtna fólki í Betelsöfnuðinum. Hún tók trú og hún vildi taka skírn. Ættingjar hennar voru ekki alveg á sama máli og töldu þetta vera ofstæki að fara með konu niður og dífinni niður í vatn sem væri lömuð. Hún stóð fast á sínu og hún var borin niður í skírnarlaugina. Síðan hún skírð í nafni föðurins, sonarins og hins heilaga anda. Hún rís upp. En það sem gerðist var það að það þurfti ekki að halda á henni upp úr lauginni. Hún gekk á eigin fyrir eigin krafti upp úr skírnarlauginni vegna þess að þessi drottinn sem við trúum á, hann læknaði hana. Þetta skjalfest, þetta í blaði sem heitir Afturelding og gerðist í Vestmanneyjum, Betelsöfnuðinum, fyrir, ég veit ekki hvað, 60 árum síðan. En það sýnir mér að Guð, hann heiðraði þessa ákvörðun þessara konu að þegar að hún gekk í sáttmála við hann þá staðfesti Guð sáttmála sinn með því að lækna hana orði segir að hann bar sjúkdóm okkar hann bar mein okkar og þess vegna það að þetta skiptir máli Amen Mér langar bara að byðja stuttabæn drottin ég bara byði að við skiljum og þeir sem eru nýjir að þeir skilji það sem ég hef talað drottinn minn og þú gefir skilning og faðir að allir geti séð að það sem við gerum, það gerum við einlægu hjarta og það gerum við trú á þig. Og drottinn ég vil blessa einn og sérhvern bara í þessum sal og drottinn þakka þér fyrir það að þú vilt sýna okkur kraftinn hér í dag og drottinn þakka þér fyrir að þú vilt sýna okkur hver þú ert. Þakka þér fyrir samfélag heila sanda. Amen.